Hello, guys. Jangan lupa like and subscribe. Bos Ron Channel, ya? Like. Subscribe. Jangan lupa like, share, comment, and subscribe. Uma, ié that pateung pih nyoe. Pulang ka meulai. Bak aneuk bri keu upah ka. Ka peudeuh mulôh-mulôh lah. Padahai ni mi nan cot that nyan, nyan rhon teubarô ka teupuro keuh. Nyang meunan aneuk gampông jinoe nah. Bang karya bacut ka peugah-peugah gaya lom lam gampông. Hai, peubuet cit nyan umat ka peugah gaya, bangai umat ka peugah gaya, maya. Aduh, peduli, oi. Aduh, tangkot, aduh. Ya ka, cok. Engka dalam lu ke, cok. Keumah kan. Hana peue ka? Ka paloe lôn pi karam taju keunoe lé kiban. Nyoe ka kheun kapa jih ka cilaka droe teuh. Alah. Hai. Hana peue keuh? Aduh. Sakét pakiban nonda kan. Alah. Aduh. Lé, aduh. Sakét gok-gok ni. Gara-gara ngapa jih? Ngapa dua saja. Ka hana peue, ah? Hana peue, inam dipék ku hana peue. Kok na meuhon pak ai meunyoe rot keunan. Na ka rem meunoe, Pak? Ha, la rem gam tong. Kai juga. Kai tu. Sayang dah pagi. Kok sakét até aku yo. Nyang keu lagèe ongkok teulah aku. Keupeue itu? Gara-gara sigamé nyan abéh cok inong-inong lôn. Tak arang katée bit. Nyoe pakèk wak jak rumoh sakét até. Hancan lé lagèe nyoe. Bit inong-inong paléh. Geutak hék itu. Lagèe nyoe. Mau kujak lé rumoh sakét lé. Buat klik-klik dengan jalan lé. Tulông lôn, hai Pak. Peunyeut. Kiban? Peunyeut kah? Pijit. Peunyeut. Klik-klik dengan pijit, Pak, hai. Ha? Peugah, lôn peugah hana inong, tre lôn inong. Di tre ngon inong. Bukan meukawen dan lôn putri. Hai, Pak. Lôn peugah atas set-set. Lôn hana meupijit ureueng. Peue lé ka klik Abah Rauf lé? Hana, Pak, hai. Lôn meutre ngon inong. Meukawen dan lôn ka tre. Mana peugah, Pak? Ka pungo kah, pungo kah. Kiban lôn lé. Lôn kok jak rumoh sakét, neupeuék lôn jeuet. Ha? Neupeuék lôn jeuet. Hai, wapeuék nyoe, kajak moto mah, kajak nepak. Bak duek ta kan lé, Honda pakai engkol. Oh, mah. Pakai dek dong ah. Dong ada dalam kelompok. Bayar ada. Taduek meunoe. Lohat ka kah? Ka padum jeuem ka tapreh inoe. Ka lhèe jeuem ka tapreh inoe. Ka han deuh-deuh ngon. Hai lagèe hokok hék ateueh lagèe. Hei, peugah telepon. Bak keudè kupi medium black. Macam tu ka tapreh bak keudè kupi medium black. Ka hana ureueng inan. Hana teuh kupi, buka kujak keudè lom. Salam deh. Kawan dah kutari ke lu, ah? Dah. Hebat. Jadi, dah tahu aku. Baik, ureueng nyoe hana lo. Okey, dah. Hebat? Dah, dah. Pilih. Hebat? Pilih. Okey, ni pilih yang ureueng nyoe. Pilih yang ureueng nyoe, pakai semula ureueng mandum. Dah preh. Betul. Kan? Betul. Oh, mungkin dorpo na mungkin, kan? Ini juga apa itu? Kan? Dah hek. Kuang tung péng abang. Ya, baru bijak. Ini lagi ya. Bang, padum, bang? Padum, bang? Bang, kenapa? Makan je. Ha? Makan je. Penjara orang péng oh. Tapi di ruangan pih meuta teutôh dah. Lingong ngomong weh tu. Lôn keuneuk meuubat sakét até. Sakét até. That sakét até ku. Kalau ninoe nyan ijak rukok, that sakét até ku. Bak meuubat cinta lé. Bak ruangan lé. Boh kujak keunan, teueng bak ureueng ju, bèk tapiké lé. Bang. Numpang tanyong kah? Ha, jeuet. Ruangan pré kheun, pui kheun nyoe? Ubat. Oh, ubat. Ha, peue peunyakét? Kiban? Peue peunyakét? Peue lakèe lôn hana buat lagi. Emang meunyoe ubat, emang mandum phét. Nyang ka hana phét bukan ubat. Vitamin kheun. Kiban? Ha, hana phét. Ha. Vitamin bukan ubat. Nyang keuh hai bang, raneuk hok hék dah peugah abang raneuk. Ilôn sidroe kujak hai meunoe nasi kah, na abang ai meunoe koh jalan. Duek bak restoran meunoe kah. Jadi nyoe lé ho ka geujak. Lôn bukon jih sidroe kujak ka ngon Bang Min hana, sidroe kujak duek. Kong kosong. Jadi hôi jak ngon droeneuh. Kiban? Jadi hôi jak ngon droeneuh. Ka pakèk dron? Ngon droeneuh hôi jak. Kiban? Ngon droeneuh hôi jak. Ai bang, nyan meunyoe dron nyan, nyan pakèk tak bloe lé langsan tu. Geujak dron. Ban peugah bang ngon droeneuh. Koh hék peugah bang ngon droeneuh. Nyan tapeugah bang ngon klon cit lagèe nyoe. Nyan ban. Lôn peureulèe kah? Kok tanyong ruangan meuubat sakét até ku. Lôn kok brat sakét até ku. Na ruangan cinta inoe. Hana teupat ruangan cinta. Alah hom hék dah peugah haba ngon ureueng klon lagèe nyoe. Pue teungku nyan karoe klok peugah nyoe klok. Tak parah ureueng.